Lugupeetud kontserdikülalised, lugupeetud esinejad. Oleme siin pühakojas, et kuulata kontserti, mida ilmselt just eriti sageli ei kuule. Aga enne kui me alustame, tõuseme kuulama tänase päeva evangeeliumi. Lugemine Luuka evangeeliumist 12. peatükist. Ja Issand ütles, kes küll on musta või arukas majapidaja, kelle isad seab oma pererahva üle, neile parajal aja andma määratud moona. Õnnis on see teener, kelle ta isand tulles leiab nõnda tegevat. Tõesti, ma ütlen teile, ta seab tema kogu oma vara üle. Aga kui see teener mõtleb oma südames, kui isand viibib tulles ning hakkab peksma sulaseid ja tüdrukuid, sööma ja jooma ning kurjutama, siis selle teene isand tuleb päeval, mida ei oota ja tunnid, mida ta ei tea, ning rajutab hooleks ja annab talle sama osa nendega, keda ei saa usaldada. Too teene, kes küll teadis oma isanda tahtmist, end ei valmistanud ega teinud tema tahtmise järgi, saab palju peksa. Kes aga ei teadnud, kui tegi, mis on hoope väär, saab peksa vähem. Iga ühe, kellele on antud palju, nõutakse palju. Ja kelle hoolde on jäetud palju, selle küsitakse veel rohkem. Aamen. Täna on meie ees need, kellele on antud muusikaline anne ja on kasutavad seda Jumala kiituseks ja kaas inimestele kasuks. Me palume õnnistuskontserdile, kontserdi korraldajatele
Святом, Матерь.